Azul, ssalam, bonjour, ass amerbuḥ anda tebɣum tilim. Newwi-awen-id ṣṣawra akini i ṣṣebḥit n wass akini n lḥedd, 23 nuvember 2025, i d-ttbegginen belli tibḥirt-nni n baylek neɣ jardin public, 17 octobre 1961, mɣin-d ijeǧǧigen deg-s gar yiḍelli d wass-a. Ẓẓan-ten, iban ẓẓan-ten deg yiḍ ixeddamen yeṭṭfen asenfar wagi akini n ujardin akini, akka d-tettwalim daki d ijeǧǧigen, ẓẓan-ten, yeǧǧuǧǧeg umkan. Dakini d amkan anda ttdumunen yemɣaren i tlemmast n wass, ttruḥun-d ar dakini, ttmerriḥen. Donc, voilà, atan yeǧǧuǧǧeg umkan akini, akka d-tettwalim, donc, d ayen lɛali ɛla kulli ḥal, d acu kan, ad yeṣɛeb bac akini ad ḥadren amkan akini, axaṭer ur yettwaẓerreb ara ujardin akini. Donc, menwala yekcem, menwala yeffeɣ. D'ailleurs, ma twaliḍ les bancs publics akini, neqqlen-ten deg umkan ar wayeḍ, qelɛen-ten-id, neqqlen-ten ar umkan ar wayeḍ. Ijeǧǧigen akini, yezmer lḥal diɣenni ad d-ɛeddin kra ifassen n diri, zemren ad ten-gezmen. Ḥaca ma tella la surveillance n umkan. Voilà, d asenfar anda ixuṣṣen, donc, le jardin public akini iwumi semman 11 octobre 1961, fetḥen-t ɛla kulli ḥal deg useggas n 2011, yerza-d, rzan tlata les ministres ar dakini, cfiɣ-as-id. Atan ẓḍan dakini diɣen ttjur, bac ad cebbḥen, yezga-d rrif lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi, iwsawen akini. Donc, d ayen lɛali ɛla kulli ḥal. Ilaq ad ssizdgen, ilaq ixeddamen ara ibedden ɣur-s, bac akkenni ad iqeɛɛed akkenni, ur ẓriɣ ara d acu ttheggin bac ad t-id-ssalin, neẓra balak c'est une statue neɣ akka ḥaǧa. Ijeǧǧigen akki kan, tlaq lemḥadra, akka d-tettwalim, d ijeǧǧigen icebḥen, ɛla kulli ḥal. Bien sûr, ad rnun balak diɣenni tizegzewt, donc, ad t-neqcen daki lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi, akka d-tettwalim ar dihina. Voilà, ma d waki d yiwen umɣar gar yemɣaren n temdint n Tizi Uzzu i d-yettsellimen fell-awen, axir fell-awen, azul ar tufat.